Matondo mingi batata ba mama kila Olanda beto na kilokula toke na kati ya commune Matadi précisément na Palace en diagonale na hôtel chez Tonto Galerie Claude Makiese bakena kuteka nyonso mena ngolo na yen mosi Claude Makiese moza kutuba que non na bana Matadi nyonso me pesa kan confiance pe bayena ke nyonso ke fidèle na yandi en tout cas ngana bokudi sa beno kilombo ya ba fête moza fête kin 3 dina yandi parce que ke fana demo mosi yangudi parce que amikuza kutuba dia ka play bima nyonso na réduction awa ya mobomba 10% na Galerie Claude Makiese bakina kuteka ba chaussures bakina kuteka ba parfum bakina kuteka bilele bakina kuteka nyonso ikele non chinois Madeleine Paris Madeleine France. Alors en ngolo ya tata nzambi metani na beto kaka na 2024 reke non tokena kukota na 2025 meilleur vena ba matadie nyonso Claude Makiese na kupesa beno. Alors nazo pesa ba meilleur vena Claude Makiese yemoko le patron de son entreprise, patron sans inventaire. Donc nazo pesa pe meilleur vena établissement ki bonzambe le PDG Guilhem Panzungoma. Nazo pesa ba meilleur ve na établissement d'un parc demain sera meilleur chez Boss Atom c'est Choukou. Donc mikolo yo pena yem da simbi charge ya Congo central na mpozo wana le 4 janvier, bana marche de santé na kata d'impact demain sera meilleur. Donc meilleur vena bino tout ba travailler tout ya d'impact. Maman Chimita Loboko, maman Laure, maman Laure Bunzimbu depuis Paris, héritier Sissa, Formosa Matondo, là qui se repose le cœur de l'homme. On peut s'emboter na nan les sous na ba travailler tout ya Claude Makiese na kata Palace, de boter la place en honte propre wa pe Android. Aris di kuisa. Ah, puis sokoza balado bakokanga yo tala ndenga innové donc mikolo ki lelo ba caméra de surveillance partout na ta galerie Claude Makiese li tcheteli lete tala ndenge tche en tsusu kan subidi